sumoni mali kita Kaso dito lang tao. Tumiyang. ala takas lo dikion tabuas security di ala ni di kita orang-orang di parada ini narohanan sian hami marga pasaribu tidak sahab ma tua duli di parada kan asahamu ha duli kenapa sahab kok si buat kamu lagi. Jadi semua lima tujuh di Desa Nirwata masih deka pertanian Sinagudari. Jadi semua lima di Lalaroha kopar di Naftar Gabihon jaka masih deka Radaton tupe nakasonon di Barborhat di Buruta ada Barbado perjulungan Raja Non Pasar Ibu Pangalapan di Napasatun Ulus Sahungan Ulus Tertuli Buksi kopian non, ujungan nami manusia di nafas satu tujuh, di mana menunjungi telaka mananggere nami. Jadi di dalam rohan tersoma lima, alai nape somani. Ala adon buat kebuti-butian yang kainata, buat naroha sisa dapat dohon ma, alai bahasa kami ma dohon raja pasar ibu, nang dohon tulang muna raja siledar. Hamu ma napasaton no sapato ko may dalilaro. Jadi suak semua ni manang di ula-ula nami raja siregar buat lah siara kamaita. Jadi gabe majalah horas mola tema di Tuhan mola tema di tanah pengudisor. Semua ni ma di hamu keluarga besar marga Huta Barat. Ison rodohani hula-hula muna dibuka satikion ina sidang dialog curhata di botonami naburu nami dibuka satikion kobar tuholong dot ada di aka amang buru di son bugot kami do boras pir boras si piri todi pita-pita nami mau tutuhatta de bata asal dia mah tujuluan nyarion di budian di burunami do si boto namion manarikon nauli manarikon naringgan atong dohonan nami masongon hata ni si tua-tuai asapin main napoki baul-baul pacalongan firma to dimuna salubna si raja ni amang burunami tujuluan ni arion luju-lujuma nang pangomoan pasati tama si puri todi